Jotono khulumkha, khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini ani Pilala studio o norok jotono khabai khukbai lamsokjao. Tini chwng salainai, nailainai chini Kokborokni 1 ni simi 100 jora lekhamungno twinai. Tangai ang tini Kokborokni 1 ni simi 100 jora ba 1 ni simi 100 jora lekhamungno oro tubuna nangkha hwnmale chini Kokborok sanairok, chini borokrok kwbangmano chwng nugo chini Kokborokni lekhamung pogwi thangbaikha. 1, 2 hinkhe chwng bebak lekhai mano, tai 1, 2 bo lekhai mano. Abo chini soi samung humung tanglai phuru bo chwng abo loi khlaijakyani bagwi chwng bebakno pogwi thangkha. Aboni bagwi ang tini uansukha, chini o ani YouTube channel ni bisingtwi chini Kokborok lekhamungno tei kisa bahai khe tisai mano hwnwi nai. Hinkhe kwbangmano teibo tongo, 100 ni pore bo lekhamung rok tongo, haiphano salsa ni salo kwbangma chwng salaikha hinkhe abo belai video bo logwi thangmano, aboni bagwino ang tini 1 ni simi 100 jora salaina hwnwi nai, swrwnglaina hwnwi nai uansukha. Hinkhe phaidi chwng leryawi nai, chini 1 ni simi 100 jora lekhamungno swrwnglainai, tamkhe thangnani se swkang sanani muchungo. O channel no nwng subscribe khaijakya tongkha hinkhe tabukno subscribe khaijadi, tai subscribe khaimani yagulo bell icon tongo, o jagao click khainani ta korojadi, tamni hwnba nwng subscribe khaikha hinkhe tai bell icon click khaijak hinkhe ang tei kaisa video upload khaiphuru hinkhe nini aro notification sogwi nai mannai. Hinkhe phaidi, o video no puilani simi paithak jora naidi, tumungno nwng 1 ni simi 100 jora Kokborok lekhamung sai mannani muchung kha hinkhe. Tai tumungno o video no nwng naithokjakha, kaham wngjakha hinkhe like khainani ta korojadi, tai comments bo khlaijadi, tumungno kaisa jagao teibo correction khainani nango, teibo kaham khe khlaina nango hinkhe comments khaijadi, tai share bo khlaijadi. Hinkhe phaidi chwng leryawi nai nailainai, 1 ni simi 100 jora lekhamung. Hinkhe chwng puila nailainai 1 ni simi 10 jora lekhamung nailainai. Do. Hinkhe 1 hwnkha khe sa, 2 hinkhe nwi, obo to chwng jotono mano motamoti, 3 hinkhe tham, 4 hinkhe brwi, ba hinkhe, sorry, 5 hinkhe ba, tai 6 hinkhe dok, 7 hinkhe sni, 8 hinkhe char, tai 9 hinkhe chuku, 10 hinkhe chi. Hinkhe chwng sai mankha 1 ni simi 10 jora, hinkhe 10 no hinkhe chwng tamo hwn chi hwno. Hinkhe tabuk 11 hinkhe tamo wngnai chisa, chinwi, chitham, omo hai khe mang thangnai. Mane no nwng o chi ble 10, hinkhe 10 ni logi nwng 5 jog khlai khe hinkhe 15, 15, hinkhe chwng tamo wngnai chi ba. Hinkhe abo hai khe 18 hinkhe chwng tamo wngnai chi char, 19 hinkhe chi chuku. 19 ni pore hinkhe no 20 phaio, 20 phaio. 20 no hinkhe chwng tamo hwnsinai 10 mang kainwi eba chi mang kainwi. Aboni bagwino nwi chi hwnai. Hinkhe 20 ni pore khe tamo phainai 21, 22, 23, obo hai khe thangnai 29 eba 29 hinkhe nwi chi chuku. Nwi chi chuku. Hinkhe aboni pore 30 hinkhe tamo wngnai thamchi. Hinkhe 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, tai aboni pore phaikha 40. Hinkhe 40 ni yagulo tamo wngnai 41, 42, 40 hinkhe 40 do, 40. 41 hinkhe tamo wngnai 41, English o bo chwng sai mano 40 ni logi 1 hwno. Hinkhe 40 no hinkhe tamo hwn 40. Hinkhe 1 hinkhe tamo sa, tamo sinai 41, mane no 41. Hinkhe abo chwng English bai compare khlainai, sulainai saka hinkhe abo gothogwi thango. Tabuk 45 hinkhe 40 hinkhe tamo wngnai 40, 5 hinkhe ba, hinkhe chwng Kokborok bai tamo hwnsinai 45. Abo hai khe 50 eba 50 hinkhe bachi, 60 eba 60 hinkhe dokchi, snichi, charchi, chukuchi, hinkhe chwng oro khe tai sachi hwnliya, chichi hwnliya. Oro khe chwng tamo hwnkha ra, Kokborok o 100 no chwng tamo hwnai ra. Hinkhe tabuk 99 no khe tamo hwnai 99. Hinkhe 90 hinkhe tamo wngnai, 99 hinkhe tamo wngnai chukuchi. Hinkhe 90, 90 hinkhe chukuchi, 9 hinkhe tamo wngnai chuku, hinkhe chukuchi chuku. Hinkhe mo hai kheno chwng Kokborok lekhamung sai mano. Hinkhe Kokborok lekhamung aswk kunu kuthuk ya, omo belai kheno kwlaisa. Hinkhe chwng jotono obo chini kok salai phuru rogo twrwk twrwk samungo thepakha hinkhe chini chwrai khonai rokbo chini joto borok rok Kokborokno teibo kaham khe sai mannai. Jotono hambai video nai tongmani bagwi, bwskango ang teibo tuphainai Kokborok lekhamung, Kokborokni swimung rokno twinai. Ang to aswk bebakno sai manya, jara omo twino twi chorcha khainai, sai mannai, borok bai kok salainai, ang norokni bwskango tubunani chaitoknai. Aboni bagwi jotono hambai video no puilani simi paithak jora naimani bagwi. Please, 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 ani channel o subscribe khaijadi, Pilala Studio. Hwnkha hwnkhe tai o video no like khaijadi, tei comment khaidi, tei share bo khaidi. Jotono hambai, tei kaisa video phaiphuru chwng tei kaisa topic no twi kok salainai.